Hoe fynsto dit no, Jelke? Nou, net sa bêst. Jelke is in bytsje ferfelend. Dat mei je net sizze. Nee. Wy sille noch efkes wat ite en dan gean we aan op nei Pathé, jonges. Pathé Amsterdam. De première fan Bartleboese. Wat fûnst derfan? Hiel leuk. Ik fûn it echt super fet, hè? Ja. Wat fûnst it leukste stikje? Goeiemoarn, in nije dei, in nije Vlog. Vlog. Wat gean we hjoed dwaan? Wêr gean we earst hinne? Dat wit jim fêst wol. Arena. Nei de arena. Gean we even nei de fanshop. En dêrnei gean we nei de première fan Bartleboese. Ha jim der in bytsje sin yn? Hat Ajax no wol fans? Ja, mar sjen, se hat twa fans toch? Ja toch? En Ildo giet nei opa en beppe, dus dy bringe we earst even yn Burgum. Dus dy hat dêr hjoed in moaie dei. En witst wat beppe hjoed hat, hé? Beppe giet hjoed de langste sjaal oait yn Burgum meitsjen. En dêr meisto mei hinne. Mei opa. Dus dat is ek wol hiel leuk. Miskien dat we dêr moarn noch even sjen kinne. Dat slagge my hjoed dus helaas net. Kin mar op ien plak tegelyk wêze. Mar ja, dy hat dus ek in superleuke dei. En wy begjinne dus, we binne betiid fuort. Ik ha broadsjes mei, kofje mei. Wy ride earst moai nei de arena. Kinne we dêr even sjen. Dan kinne de jonges dêr even in kear echt by de arena sjen. En even nei de fanshop seine we dus. En dêrnei gean we nei de film Bartleboese. Ik bin hiel benijd. We meitsje der in skitterende moaie dei fan. Ik soe sizze, ferjit net te abonnearjen en te liken. En ik nim jim hjoed wer mei. Dy fuotten, moat dy ek omheech? Sa? Tjonge, jonge, leisto hjir no yn de bernewein? Sil ik dy nei beppe stjoere? Gean we. Op nei beppe Sjoukje en opa Herman. Hey Frommes. Hey skat. Hallo. Hey vriend. Wat hie Ilda dêr in moaie ballon. Oh. Krijst hjoed in boarter, hé Frommes. Giet Ilda hjoed moai mei dy boartsje. Hey. Hey beppe. Tante Kee. Dêr wie se wer. A few moments later. Nee. Der is noch wol ien, sjoch, paksto dy, Sake? Nee, dy is kapot. Oh, dy pypt net mear. Oh. Dy hat al it pypke al út. Nou, Hilda noch even swaaien. Wêr is se? Ja. Doei, Illy. Wy gean op nei Amsterdam. Fermeitsje jim jim noch wat, jonges? Ja. As der mar in skermke is, hè, dan fermeitsje se him wol, hè? Wolle jim ek wat lekkers ha? Nee. Ik ha in hiele leuk. Dizze knap. Allemaal wat lekkers ha wol mar mar op, hè, mar met de tas fol spul. Meitsje moaie foto's fan elkoar. Ja. We binne der hast, jonges. Dit is de Ziggo Dome. It is wat mistich, jonges, hè? We sjogge net safolle. Ah, we draaien tichtby stean, dan sjogge we it wol, tink ik. It stadion. Gean we der, riden we der ûnder troch, Sake? Dat is minder moai, ja. Dat sjocht der net sa fraai út. We binne der hast, jonges. We riden der ûnder troch, hè? Ajax Amsterdam. Binne we der klear foar, jonges? Lit jim outfit ris even sjen. Jim hawwe jim even omklaaid. Lit even sjen. Ja, ja. Top. Nou, sille we sjen oft we boven komme. Oh ja, nei it eigen stadion. De Johan Cruijff Arena. Bytsje grutter as de... Is it ek wat grutter as it Cambuurstadion, jonges? Toch wol, hè? Hey, dit plein. Ja, ik kinst der hielendal omhinne. Kom mar mei. En ik kom, ik gean noch hinne. En hjir is de Ajax fanshop, jonges. Ja, doch mar ris even nei. Oare foet hat er omheech, hè? Bytsje nei foaren. Nee, krekt oars. Oare foet, Roelof Jan. En de oare foet hat er nei foaren. Ja, sa. Ik kom even fierder kijken. Ja. Hat hier ek iets van? Hielendal entûsjast. Hoe fynsto dit no, Jelke? Nou, net sa bêst. Jelke is in bytsje ferfelend, dat mei je net sizze. Nee. Nee. Mar dat ik fyn it wol stoer datst it dochst. Alles foar de bern, hè? Keurig, stadion stoer foar Bergwijn en Brobbey. Se binne hjir wol bekend, Bergwijn en Brobbey. Ja, apart hè? Even ien sûnder jaske dwaan? Doch de jas mar ris even út. Kin hjir wol binnen. Smyt de jas mar even hjir by mem del. Nee, dat is wier. Mar ja, it wie wat kâld hjoed, hè? No, binne we der klear foar foar de wedstriid? Ja. Hoefolle gean we hjoed fuotbalje, jonges, Bergwijn en Brobbey? 10-0? No, dat kinne se wol brûke, tink ik, of net? Ja. Ja. Toppie. Hallo. As je ek noch in coole tas derby, jonges. Sis him dan. Dank je, doei doeg. Wêr moat ik op mei? Jou mar oan, jou mar oan my. Ik ha noch krekt in hân oer. Ja, mar. Hjir, pinkje, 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 pinkje. Ja, ik bin de pakezel hjoed, jonges. Ach hé, de swerre hjir ek. Ja, dy is noch wat lytser. Ja, dy is noch wat lytser, hè. No, se binne noch net klear om hjir wei, leau ik. Se woe noch even strunen. Ah, noch mar even bûtenom, even sjen nei it hiele gebou. Wol leuk. En hjir is de Ziggo Dome. Baco Arena. Wat is dat? Hy wol de skuon stikken helje. De grûn meinimme. Wy sille noch efkes wat ite en dan gean we aan op nei Pathé, jonges. Pathé Amsterdam. De première fan Bart Lebousse. Je meie noch krekt even fuotbalje, mar dan moatte we aan wol dy kant op, want it binne wer te let. Dan moat ik nei ite. Witte we al wat we ha wolle? Ja, mar ik kin net yts fine. Ja, mar wat is... Stiet hast niks op, tink. Oh, dit is de Engelse kant foar. Oh. Dit is... Oh, dêr, op Ja. bier. Bier? Nou, dat dogge we net, hear. Vers beleggende broodjes. Vers beleggende broodjes? Vers beleggende broodjes. Vers beleggende. Vers belegende. Belegde. Belegde broodjes. Nou, sykje wol lekker út, jonges. Hallo, dêr binne we. Hey Sjake, hoe is it? Moai, is it mantsje? Roelof Jan is der ek. Roelof Jan is der ek. Hiel goed. Je mei de jas ek wol útdwaan, jonge, hè? Hâldst dy mar even by. Ik ha in bantsje foar dy. Alsjeblieft. En do krijst in muntsje, want der is aanst noch in borrel. Oh, mar wy dan in drankje ha, jonges? Hollywood Café. It Hollywood Café. Jou dêr ek ietsje? Ja. Moat ik de muntsjes bewarje of wolle jim dy sels bewarje? Hast al in muntsje krigen? Nee. Dan hjir bûse dwaan, hè? Ha je beide in bûse? Ja, ik ha in mini bûse. Ja, witst seker? Ik doch 'm wol yn de tas, ja. Ja, en dan noch in bantsje foar dy. Ja. En pake en beppe binne der ek al? Ja, dy binne der al, tink ik. En de Jara, hast dy al sjoen? Ja, ik gean hjir boven dus noch even in foto meitsjen. We hawwe in hiel goed doek. Ja. En it is in saal jong. No, hé Sake, doe kinst dyn eigen jas wol even tille, vriend. Ja. Sa. No, oant aanst. Sille we Jara ris even opsykje. En Elise is ek mei. Jara en Elise. Pake Beppe. Hey! Hallo! Daar zijn we nu in. Goed zo. Speciaal voor. Ja, se fûnen it wol hiel ymponearjend, it stadion. Hy wie wol hiel grut, hè? Krigen. No ja, fan, no ja, krigen fan mem. Net dêr krigen. Mem, mem moast wol even betelje. Wêr is Jara, ja. Geen, geen mooie shirt. Ik ben even naar boven. Geen, geen mooie shirt. Geen op Hoi Elise. Hoi. Hast ek sa'n Sunny? Ja. Ek. Sjochst der moai út, Jara. Goed gelukt. Dat ek. Ja, ik tocht ik gean mar mear rôze, hè. Doe ek in bytsje rôze. Hear ik wol by ús rol, hè? Ja. Ja. Kinne we hjir wol lâns? Oh ja. Ja. No, wy folje halve Pieter. Sjoch, hjir stiet sa'n hiel moai ding. Dan kun je hjir dat, wat dat sjoen? Wel? Sjoch, hjir stiet op Ja. Dan kinne we dêr moai op foto is de bedoeling, tink ik. We gean mei de hiele groep op foto, jonges. Hjir foar jo. Ik gean wer fêst klear stean. Hast der ek sa sin yn? Jawol. Jawol? Jawol. Hast him noch helemaal net sjoen? Nee. Echt net? Ja, trailer allinnich. De trailer, mar net de hiele film. Nee, ik ek net. Ik bin echt wol in bytsje benijd hoe't it is. Komt fêst goed, toch? Ja, tink ik. Ja, komt goed. Nou, mar we even op foto. Foto's sit derop. No gean we Saak en Roelof Jan even opsykjen. Wêr binne se? As it goed is boven ergens, mar ik wit it net. Even sjen. It is wol hiel offisjeel sa ja allegear, hè? Ek noch even mei Anna op de foto. Cool. Oh, dat is wol handich, ja. Kom jonges, it giet begjinnen. We gean nei de film. 5 minútsjes. Nou jonges, de saal rint wol aardich fol. Ik mei de film helaas natuerlik net vlogge, mar ik fertel jim aanst wol even wat we derfan fûnen. A few moments later. Alles wat ik fyn, set myn libben op de kop. Sykjen kin ik dus net stoppe. En it finen hâldt it mar net op. It hâldt net op, ik kin net stoppe. As ik wer wat lizzen sjoch, hear ik in stim. Pak mar op en Super, super cool. Stean mei, hartstikke leuk. Prachtich. Echt hiel moai, Jara. Prachtich toch? Wat fûnst derfan? Hiel leuk. Ik fûn it echt super fet, of net? Ja. Wat fûnst it leukste stikje? Ik fûn it allegear. Ik fûn it ek allegear leuk. En wy hiene dus noch net hielendal sjoen, mar... Ik hie noch niks sjoen. Nee. Nee. Dus, en der siet noch in ferske yn. Swimdiploma A siet der in bytsje yn. Nou, wy ha 3 oeren yn dy auto sitten. En hoefolle sekonden wie der yn byld? 3 sekonden? Ja. Dat wie echt hiel leuk. Ja. En ek hiel leuk om dat sa hjir op dit festival foar it earst te sjen. Wy sille noch in drankje dwaan, even neigeniete. Foar no soe ik sizze, fûnst it no in leuke vlog? Abonnearje, set in blau tomke omheech en ferjit net de Tsjil-app te downloaden foar op jim tablet as telefoan. Oant de nije Tsjitsvlog. Hei hoi!